los aliados no quieren la paz. La pedí inútilmente para un país invicto. Miles de los nuestros morirán para que el Paraguay siga existiendo libre y soberano en todos los mapas del mundo. Elisa, cuando deje de existir, recordarás y serás un testimonio para nosotros los muertos. Nunca son los vencidos quienes escriben la historia. Para justificar su guerra, me cubrirán de injurias. Elisa, debes irte del Paraguay mientras haya tiempo aún. Verás la próxima primavera en Francia. Las lilas. Nuestra maravillosa primavera del 54. Qué jóvenes éramos. La vida tan hermosa. Esperanzas, Elisa mía. Todavía eres joven, hermosa. Aún tienes toda la vida ante ti. Solano, te suplico que cuando quieras gastar bromas, busques otros temas. No sabes el daño que me haces. Hace 12 años que uní libremente mi vida a la tuya, para lo mejor y para lo peor. Todo lo acepté de antemano, la alegría, el sufrimiento. He compartido tus pesares y también tus glorias. Me has dado una vida regalada. Hemos reído juntos en las noches de alegría. Hemos llorado juntos sobre la tumba de nuestra hijita. Caminaré contigo en los días sombríos de tu patria, que es la mía. No, Solano, te suplico que no insistas. Me quedaré contigo hasta el último día. Te amaré hasta la muerte. Nada nos separará. Tu destino será el mío. No me marcharé. Estamos de acuerdo, ¿verdad? Abrázame. Y gritemos juntos tu consigna. Vencer o morir. Vencer o morir.